Shraddhaboti dayok dayika brindo, balokkon song onusthanor karjokrom. Te ikkunu iyebo mobile-an siyonge 11ta 19 oye. Ijebe bhat hebaro tomar hain jaba hure jiyegoi. Te tar poreyo tumi jehetu aoj goccho ijebe ai, aoj goror ijebe, mane diyan ekkan hoda hona. Te etokkon porjonto mor sneho bhajon Gyano Dorson Stobir te tomare onek bisleson dhormi Bhogoban Buddhor Tripitokor ontorgoto gobhir totto, kormo sombonde bohubido totto tomare janeye, da asa gorong tumi suni sunai oti sohoje buji paccho. Te bisoyan jebhabe te upostapon gocche, mane khub, mane ecche onusthananotte hoito prasongik dol oye. Te mui tare obossoi mane ta hodano suni, sudu tumi noi, mui je hub mon di suni royong. Te ikkunu jehetu aro bhante more nirdesona di tumiyo bhikkhu songhottun ba sodhormo hoda sunibatte aoje prarthona janeyo. Te diyan ekkan hoda hobar agedi sei bego hulle mohakarunik Tothagoto Bhogoban Gozen Buddhore shraddha guri noto sirei bondona janangor. Se somare dhormore aro songhore shraddha guri noto sire bondona janangor. Se sate sate shraddha chitte aro bondona janangor porinirbapito poromaradhyo porom Kolyan Mitro pujoniyo Bono Bhante. Ta gunanireyo shraddha chitte noto sire bondona janangor. Aro se loge loge shraddha chitte aro madalonge bondona gorongor mui ja sannidhyo probojja loyong. Probojja lonei loi jar maddhome mui ecche ei rong habor dharon gurinei Buddho sikka loi suli parongor. Jar dik nirdesona no pedung, hoito ebabe toma mujungot hindiyan ekkan dhormo hoda hobar moto hoito ekkan joggotomo ba ekkan upojukto no olungun ijebe. Sei hatirei pujoniyo Dhutango Bhante more te mane tile tile gori tulle, aste aste gurinei hoide dhormo sikka, dhormo upodes, Buddho banini sunei dinei tar sikkattun hiju dhormo hoda hobar akkedi tareyo noto sirei bondona janangor. Iyot amar ei jukkol gocche punyo holat, punyo dan onusthanot ama somare ecche bekkunor dangor bhante uni uposthit agegi, porom pujoniyo prothom bhante, se somare ditiyo bhante, iyot idu, oi, ei Dhormodoy Biharot sujoggo oddokko pujoniyo Sutottho Bhante, mo dangor bhante unore sroddha chitte noto sire bondona janangor. Te iyot jara mo somare ecchon, Songrasuri sittun durine idu song, tarar soho punnarthi brindo, Sagoto babur attiyo sojon, giyati itto sohodummo. Diyan ekkan hoda hobar agedi bekkunor uddej gurine mor jormo jormantoror sonchito punyo rasi dan soho siddhigol baledi mongol kamona o ashirbad janangor. Te somoy jehetu mane aste aste homi ejer, te hole do balokkon je paribo, tobe dirghayito guri no hobong. Te ekkan, hoyekkan hoda honei thum guri dibar chesta gorim. Bisoyan mui jiyan hobatte sem, siyanottan olode ekkan Bangla probad bakko agede. দুঃখ হলো আকাশে তারার মতো, যা গুনে কখনো শেষ করা যায় না। সুখ হলো চাঁদের মতো, রাতে আসে, দিনে চলে যায়। Hodagan mane sunde judiyo ba iye modur lagileyo, iyen bisleson gorle onek kisu mane hoda oi. দুঃখ হলো আকাশে তারার মতো, যা গুনে শেষ করা যায় না। Jibonor moddhe jibon hono emon ekkan jinis noi je ja soja margin thanye dag dukke, mane jibonor moddhe hasi, anondo, safollo, berthota, sofolota, ei somosto ninei olode jibonan dukko, hosto, hasi, kanna ninei ni jibonan par gora pore. Te jehetu ei jibonot prottekti sottogon ja ja iyen moddhe, judiyo ba ami hoide sorgolok, brahmolok, suk, tarayo tara doge je tarayo duk, hitte duk? Trishnar odin, kormor odin, bhobo chokrot guranar odin, tarayo dugottun mukto no on. Otoeb tarayo je dukker odin. Judiyo ba sorgo suk manob jibonor seye onek suk, kintu tarayo je kormor odin, jar karone jormor odin, guri firi je bhobo chokrot guranar odin, jar karone senette sebabe. Te ikkunu jehetu je jidu thedok sat, je ama sobchade ama manob jibono sombonde hodo sele, Jibonot moddhe sob somoi dukkoan bej. Jodio ba hoide si ba, manjo dukke jodi ektal ektal tenga poije thedo, jen Bharodor mane hoide, mane hi hoide, ortonoti, mane iyai, dhoni manuj Mukesh Ambani. Tumi hoyto YouTube-ot sele hobor peba o. Mukesh Ambani. Mane tarar sompottir hoto hajar koti obo. Te tara jotoi kisu suk bhog gottok na keno, kintu tara, ami se mone guri se oneke, "Tara dokke pedong si, ami sikke olongun." Noi. Tarar bej duk aro. Amattun tarar bej duk. Hitte amar do nei ijebe temon hono sinta no thai. Tara jibonor proti aro besi sinta thai. Hitte jindi bai berele sai nabade bere nw paron, security lage, bodyguard lage, balokkani. Jokhon sompotti se iya bebsa banijjo loss obo, ijeb nigaj bohut kisu tension. Boronso se darane ami ekka bohut nirapode agi. Gome dale judi babi sele ai. Te ene do sompotti no thele obosso jibonotte je uno thai, onek kisu opurnota thai. Sompotti thana ekkan gom, kintu se sompotti judi lari janile, te sompotti pandatte sartok oi. Bujila de? Te senotte mane mule jiyan hoyong, mane দুঃখ হলো আকাশের তারার মতো, যা গুণে কখনো শেষ করা যায় না। Prottekti manob jibonor je dukkani, sotti ijeb gora no jebo si. সুখ হলো চাঁদের মতো, রাতে আসে দিনে চলে যায়। Junanore dame redot thai diye de gome dale. Benne porole ar debabor se mane belan udanar sathe sathe surjo alo eto je mane bej de, jar karone junanor por theleyo ami no degi. Hoi degi hoito hono hono somoy degi, hintu sekke do belo alor karone juno poran ami sotti onudabon guri nw pari ba ama sokku dare dorson nw oi. Te ecche jehetu mane ekkan mane ei soptah kriya punyodan onusthan. Te punyodan onusthan sochorachor onek jone tumi iyot hi lekko? Onek jone mane mui prai somoy degonge, mane porolokor mane sotgoti kamonai ba mongol kamonai, sotgoti kamona. Goti. Sotgoti kamona. Asole sotti mane mongol kamona gorana sotti mane dorkar, gom. Hintu goti nirdaron guri dina siyan kormo onusare goti oide. Siyot hoide সুকর্ম ও কুকর্ম হেতা উভয় প্রধান, তাদের সহযোগে জীব সদা ভাসমান। একদিকে পুণ্য শান্তি পুণ্যতার দ্বার, অন্যদিকে মহাদুঃখ নিরয় অপার। যাহার যেদিকে ভার সেইদিকে প্রয়াণ, কর্ম অনুযায়ী গতি নিয়তির বিধান। Bujila de? Jehetu ami judi oba hode oi mane ba Sagoto babor sotgoti kamonai ecche punyodan onusthan. Hintu gotibo sekke mittur somoy gotibo oi. Bujila? Jar karone tumi ami kamona guri dileyo siyan ar amar niyontron guri no paribonge tare. Te se sombonde badi guri hoyekkani hoda hobatte jem. Te gelle bara Sakiyab dai more, moi du dijon indi Silpa poi mane sodda sitte ba ittun tomar aoj elo bekkunor, te alochona sabekke mui jekke hindu mattuccere phone gocchong, te hotte ami, mui pijor gocchong onusthanan judiyo ba phone tej more janeye, sajonye madan, mui sekke moi du mistiri ham gotton. Te hodan je iye tale yo hintu monot tarikko monot no elo. Te jeredi aro again phone gurinei pijor gocchonge mane siyen homole eja porette. Te se hoda hone ene hi goror hone alochona gotton. Te ene ene poredi hoide bhante mui dijon manuj padim. Ta oye ele ebak, hokke ebak, se ebak ekka obo bile mane Sakiyab dai ebak. Te sidu mane tara jene je se sombonde idu hoda hodon noi, umule jan mane upostapoke hoye, gyano dorsone siyan dole dole dale bujei di. Mane motte somoyo je babe ekkan te mane Buddho dhormo songho ba bhante daire soron guri guri mane ekkan mone no hoye ole yo ai ijebe, jehetu mane sebabe mori jiyegoi. Se ijebe ba mane jebabe tarayo more se hodan mane prai Sakiyabe jene hoyegoi. Te muiyo je sekke mone gocchong, Buddho sastro onusare do je mane dharmik upasogo hoda do je suno. Mane sidik guri sot iye gurinei uddesho guri sot sitte molle, ba sidik guri sot gyane molle, mane obossoi mane uddogoti oi, gom goti oi, ba sugotigami oi. Te amiyo judiyo ba se babotte gurinei dibbodoshi ba sikke gyano somponno no oleyo, onuman guri hobaritte Buddho sutro bolloi, te obossoi ta iye bolloi, mane sugotigami oye bilinei mone gurir. Te jak, amiyo bhikkhu songho torobottun moitri ashirbad ba kamona guribong ebong ashirbado dibong, tar se jane aro je sugo jagat gele aro uttor uttor sugo, sugi okkoi te, ei punyo ongso pene aro besi sugi okkoi. Te mui jiyan hobatte sangor, seran kormo sombonde badi guri hobatte sang. Te siyot olode poille hoide guru kormo, asonno kormo, tarpor hoide asorito kormo, uposito kormo ba songrokkito kormo. Te kormo sombonde siyen hodo jene jehetu lamba suguro obogoi, tarpore mui jeddur parong badi guribar chesta gurim. Te bisoyan otton olode guru kormo, guru kormo. Guru sobdor ortho bari ba ojon, bej gorde, pattor, luo, sigun bej mane jedokkani ojon ojon jinis age. Te se somosto jinissani honodin ikke panit pele dile no baje. Pele diboyo sade sade dubegoi, tola song. Te se guru kormobo emon ekkan jinis, siyot guru kormobo jitu pachan age. Matri hotta, pitri hotta, orot hotta, songhobed, Buddho sorirottun roktopat godele. Ei pachan judi guru kormo judi hono manje judi sogyane guri than, jibonot goda songsarot, mane songsarot sompottiani egottor gurinei judi Buddho ba Buddho promukho bhikkhu songhore dan gorleyo, tar sei kormoan mane honda no jebo. Hi te siyan, siyanor darai mane siyan bile humi jebo, siyan noi. Jidik guri dan punyo gotto sat, punyo joma obo bote, punyo guri jiye ijebe, kintu u kormo bote age age bo guri pebo. Haron gorde senotte guru kormo sibe. Te guru kormobo jehetu sochorachor manuchchune do khub kom jonoi goron. Matri hotta, toi mane matri hotta, pitri hotta, orot hotta. Ma babor de onek jara sobtade bojong hachchot manuj, jara Changma jadot otton olode tin prokar, mane puo teleyo, mane onujat, obojat, obijat. Te ibe obojat, jara omotto ojat, obojat, tara hoito sidikke gyan no thana karone ma babore hoito sidik gurinei mane hoito mane henosta gurinei ba marinei, dukko dinei, agat dinei se babottore mare pelan. Tobe sochorachor, iya, buro buri obodai judi gome dale lobi odi guri pale dule ani dole dale habe dabe sek je senne ole je hono sikan punyo oide borong sono, ei mane pap no oi. Te ekku sochorachor manuj da besir bhag Buddho sastro onusare gyan jetukku kormo sombonde janon ijebe, je ma babore jiddur paron buro hale je seba jotno goron. Tasarao mane udi sidikke gurinei bojong hachchot dinedi bap mare sik gurinei sohoste ba mane nije prohar guri ba agat din no maron, mare no pelan. Te se je bekkun bottomane manuchchunottun se babotte gurinei prai guru kormobo prai khub, khub kom jone, kom oi dega jai. Karon mane tara do hono Buddho sasonot probojjano songhobed guri dakkoi, Debodotto bhante dokke. Totha mane ekku orot bhantere yo marana do, orot bhante do khub kom. Te se karone orot bhante je theleyo, tarare do sikkurit mane maribar loiyo, tarattun hoito giyane hoito siyen ekkan sahoje no duribo. Te Buddho do nei, Buddho sorirottun roktopat ba mane agat gurine, mane sikke gorana do sokti sombhob noi. Te jar karone ekku dui dino manuchchunor besir bhag ei guru kormobo sompadon gora noi. Te se karone mittu somoy guru kormobo no thai jebe ibe hatte dega no dibo. Sagota abotteyo ja dega no de mui mone gorim ai. Se poredi olode asonno kormo. Asonno sobdor ortho nikotoborti. Orthat asonno nirbasone. No hoi ne? Mane asonno kisudin age poredi ba mujungot age ejer. Kisudin poredi obo. Te ibe hintu moron asonno kormo. Muribar thik ekku agedi, oide. Je je babotte kormo gocche, oi mulle holo, kormo nimitto, goti nimitto. Te se je je kormo gocche, se onusare kormo un digibo, se onusare kormo un onusare gurinei tar gotiyan nirdaron oi. Se muriboyo te se onusare, mane kormo onujayi goti niyotir bidhan. Jahar jedike bar, sedike proyan, kormo onujayi goti niyotir bidhan. Je je babotte kormo gocche, bar oto ojon. Sikke sindi tani nejebo. Ikko judi pallabo judi jinissan bej oi, sillo alo gudibo de noni. Te sillo judi bej gor oi, jinissan judi hom oi, nichchoi sillo indi tole puribogoi noni. Te kusolan judi hom oi, sekke pappane besi tani nejebo. Punyoan judi bej oi, punyoane tani nebo. Ei sikke. Te jehetu se babotte gurinei se asonno kormobo do thik sidik guri kormo un degadon, degadenar sathe sathe se babotte gurinei nimitto, kormo nimitto gorana poredi nimitto, jiun goti nimitto, jiun degon. Ei se onusare te umule jiyan hoye, ba mane prasad degon, sorgo degon, manuj degon, dol dol bihar degon, ba dorsoniyo jinis degon, mon huji oide se babotte, te se babe. Te sidikke ekkan mane ghotona mui tomare ekkan hong. Ek somoy Sri Lanka sidu. Ikko boiyot, boibo nan olode Mrityute Punojormo. Mane Oggo Sitto Bhante te mane likke de aide. Te siyot agede mane ta Sri Lankat ikko bhante te, hintu Buddho sadhona, Buddho dhormo sombonde janinei orot oye. Te ta be te hi hocche, te jekke siyon elo dayok thakke ai. Sekke dun duri degede ta be oi mane oi hi hom. Iya bedogiri jiyan mane oi sigeri tigeri goronne ai, siyer goron. Sidikke ba prani hotta gore. Bojong haccho ta mane gore, mane prani hotta gore, nanan babotte okusol kormo gore. Te ki, je ene je bhante bo jokhon ta je dangor oda bhante oda oro udi je dhormo sombonde jane, te ta bore hoide ajarok bap ma joto kichu ok na keno, gom gyan thele baba mar proti Buddho jehetu hoide, mane Buddho guno ononto, dhormo guno ononto, songho guno ononto. Se poredi ode mata pita guno ononto. Jara bujon si ma baba gunani babon. Te bhante boyo no babibo emon hono hoda noi. Te ta bor obosta dinei digi siyon take te hikkettun duri digi ecche siyen babine buro ale hotte a ba hor, a ikkuri do no obo. Aina no ole Buddho sasone dine probojjalone ole thakki, dhormo achoron gorli. Te siyan hoda hone jeredi ekke ecche hoi helle oi. Sochorachor sindikke uju ucche buro manuj, dhormo sombonde temon anagona nei, no thiye manuj. Sunile ekka, seni sunile jar otto sil loba jidile kisu kisu manuj ra udon. Jemon ekko manuj sunyonge siyan badi guri hong, tare bile hone tana dinune aju buro hale do hotka jana usit. Ar tumi pai iya, ami bek kamani guribong, tumi jene je otto sil luyogoi, otto sil paleyogoi, sorgot jei pariba. Te bile hotte, honna dikke oi sorgo? Mane no bujer, ra uder te. Te se somoy to manuchchunore te je ta bore hor, ta be sotti protome mane ekkan osontusto bab prokash gocche. Te ecche hor, helli hor, ajarok babo budo somporko, te gome dale bujile je gyan je utponno oi. Bekkun do ekkuno bojong guri no than. Te poriborton oinei oi, jara mane jibono mor guri dinei jeredi hoide accha oye, probojja lole lom. Te bhante bo hoda dhurinei probojja buro hale agegoi. Te ene ene emon somor moddhe mrittu umile jan holok, mane mrittu kasakasi one ekke motamoti hanjaba uri to mitture deger ijebe. Kostoan onubhob or, muribode siyen nischit janadi. Te ses prante mane ta sogedi degette ekko bor hure hameribatte hameri lore aner ba akromon gorelli. Ekke te siyen sokkun mane hatti ok ba sokkun mille ok, bikriti sehara oye mane atonko sobdo gore, oma, oma, oma gore. Sidikke guri ai. Te sidikke ekkan bab, te jeredi ene ene jeredi latte, bhante jibe orot bhante bucchede, o nichcho babare sei okusol kormo bo ene ducche gi. Jehetu siyonottun dhuri te digi ecche. Te ekku ta bappor gotibore poribortonan ani dibatte bhante bo hi gollo? Sromon unore hoide aro sromon agonne, sromon hotte jode hiyongo sidu Buddho asona sidu phul jogole tuyogoi, sajei tuyogoi. Te ami ekku ebo. Te ui jehetu buro bappu ai jibe sromon obosta age, bhante bo bappu ta be. Te ta bore lonei loi duri dura Buddho rumo sindi neje. Te ta bore duri dura nejene, "O ba, ba, ba," guri dagello. Ta hoide ekka sade udde, or ei je ekkana, ekkana mane sana hor, mane iye ton, ton age Buddho idu ami phul dei, mane sugi o, huji o, sik guri hor. Te atte guri sokkun ekka guri mille tullon ikke duri dura. Te de seni saide o Buddho asonot Buddhore dikke ba Buddhore uddesye phul donne seni janine aste guri sokkun hadine muski hasi hasi mane mocche. Mocche yo sorgot jiyegoi. Bujila de? Te iyot bhante bo judi siyot judi nirbak one judi se te do sochorachor manuj mole hitte hon? Manuj mole honne ama atte side no ricche. Ami jene sene bajibong. Tui jehetu Buddho dhormo songho soron gor, ja baji thake jiyeni punyo hoccho sini idot gor no honne. Tobe mui Mizoramot ikko bhante agede, Bodriya bhante, jibe mane YouTube-ot bohut kisu sare. Tattun ekkan mane te do Burma sidu mane university lega sikkegoi. Tattun ekkan mane hodar mane sunyonge. Idikke mane onitto soba ba ekkan punno kriya somoyot, sobsade mittu somoyot kendro gurine Burma sidu hi goron? Manuchun molle bile tara bile hi goron? Manuchun to jehetu gocche bocche ta bol hin oyo, luri suri nuare, edak udak pari nuare, tinchi dorottun ar mane sire boi alo guri nuare. Tara bile hi goron? Jehetu indi puri age, undi de sire bo do indi sokkun do undi ja. Ui bersa alo gurine bile ojolo guri ta tengo pidinedi oleyo, mane bhante subi ba hiyongo subi ba Buddho subi bile thodonne. Indi ikko, indi ikko, indi gurile indi dege, indi gurile indi dege. Te ene puri tele yo tinchi dorore undi dege. Jar karone oi siyan, oi jiyan ami soron guri di, se sot bhabonan ele moranar sathe sathe jate gutibo dol oi. Bujila de? Te ami hintu siyan no guri. Mui siyan khub dol peyong. Siyan senotte mui tomare homme. Agamite judi sikke judi jehetu manuj jormeye prani ijebe, jiber jibon onischit, moron do nischit, amiyo tumi ek somoy muribong. Mui ekko hoda hongotte jade jade do muri parong. Noi ni? Te jibonor hono guarantee nei. Te se onusare keyo judi sikke judi ole attiyo sojonor moddhe judi iye ole, tarar sotgoti kamona gurine o bhante bo dokke. Bhante bo judi nirbagone se te do olor guri te do, ta be nichcho norogot no gelun. Opaygami no gelun. Te hintu ta bhante bor gyan age bidya buji bojai, poribortonan ani dinedi, sugoti sorgo logot no gelo na. Se sitto bo emon bhabe siyot olop, odes, omoho, siyot ekkebare pritipunno. Bhogoban Buddho murti samne phul dine iye puja guri dedon no. Tatte soron gurine hodon, huji obatte hodon. Te siyot monan prosonnota oye, huji oye, ja punyoan bej oye. Bujila de? Jar karone se asonno kormo somoyor moddhe sikke judi ole mrittur agedi judi ole gotibo dol oi. Bujjo ekku? Te sibe hoide moron asonno kormo. Pulle hoide guru kormo, se aroggo hoide moron asonno kormo. Se poredi hoide asorito kormo. Ami gotte, gotte, gotte akkeng jini oi. Jemon motte manuchchune ekku sutte hono di bodol ek bodol hei no paron siyo. Daba heye manuchchune ekku sutte je sik gurine gono gono no, ek dagi gumottun jagi jagi han. Mane akkeng ole ai bej. Te ja tumiyo tuktak ho, ja ho ai. Te jinissan mane jen asorito kormo. Ha, mane hobatte seme hottan olode, jen gotte gotte ami akkeng oi. Jano jara motorcycle sale jano, cycle sale janile, jara sochorachor muiyo dos dayok thake cycle saleyong. Muiyo hoibar pocchong, nola pettodi ga ucchong oi. Te bile cycle sale bile rokto dan de pore. Idikke balokkani ekkan bua dharona. Eng gotte te amuda jitu lamba, te tenga te baje dile baje thang, harakka no porong. Kintu kalokrome joga sigilung, adocche sale parong. Tore dokkota oyonge ai. Te je hono jinis gotte, gotte, gotte akke hoide obbese porinoto hoide dokko no onne. Te thik sidikke kusol ok, okusol ok, je hono kormo gotte gotte dokko odon si. Jara jara jemon je hono ham gotte jene je ekku sitte hono jana no jai. Te jokhon puripurnota oi jai odi oi, manyor sahajjo sara yo pare, oni noi? Pap kormo gorle yo pare, ar punyo kormo gorle yo pare. Tobe je hono kormo gotte punyo gorle yo ekkana manyor somar pele jadi oi, jemon ecche bekkune bol dinei di, ei punyo haman, nahi? Te pap gotte yo jodi oi, somajje bele jadi oi, hiya, gai gai te goda di no paribo oi do, manuj laibo, sorai jibatte lui dora puribo, bohut kisu none. Te balokkani song somajje bele oi, je hono kormo. Te senatte je jiyan gotte gotte obbeste oi, siyan sohoje bodole no paron. Bujila? Siyan hoide asorito kormo. Te se sombonde ekkan hoda hong. Ek somoy ukko bhante te Buddho sasono probojja loye. Probojja loye te hintu ekkan nirbano asai. Mui ekkan mane Buddho sasono Buddho baji thakke mui orot. Omme, o puribo de. Karon Buddho thakke dukkottun mukto ona, mane hub gom obo. Karon sik guri judi hono bhikkhu judi janai margo phol lab gocche ole, Bhogoban Buddho sei sidi ege mujungot tene bondo, mane baini ore de. Gom oye hoide. Jemon Nagi Destobir bhante jega kothin jibo somone hor. Buddho tare baini no gore ni. Thik sidikke. Te sidikke guri Buddho jokhon gyan, Buddho samne ba ekkan Buddho upodese bhabona kormo gurine jokhon gyan prapto o paron noi, Buddho tarare har hi gun, Sariputro bhante Sariputro gunani hoi der, Modgulayon bhante hi gun sini hoi der, Anando bhante hi gun hoi no der ni? Te hoi der, Buddho bahini gore. Te te siyan babine babi probojja loye hintu homo bate do dutanga pale do amono dokke gurine, ar noisojjik dutanga pale do. Gum hom je do. Te Buddho bhante unor do sochorachor gum jana olode 4 ghonta. Te doctoro niyome 8 ghonta. Bene do manucchuno 6 ghonta aro bej gunjan. Te jikkuri gunja do sat, tobe bhante unore hoyede, sojak ukkare sabdane thebatte 4 ghonta guri mane ekkan sorirano jehetu khaddo jemon nitto proyojoniyo, gumano sikke proyojon si. Te kintu gum jodi no gele, mane ekka sorirot osostikor lage, ja tumi onubhob goro. Te sidik guri jere bhat hom hedo, gumo hom jedo, boide boide mane prai somoy boide thedo, puri hom thedo. Te je hono khetre ode bana sari irjapot, daran, gomon, upobeson, soyon, dare thana, je soriran solede seran irjapote. Te jehetu ekkan irjapote gojje, mane gojje puri no thai. Karon siyen sorirot jontrona gore si. Ami jara nosi dutango jara paleyon bhante une, tara hobor pei. Mane pittan onyo je test di no pare, abuji no pare de ekkurini ai. Te bari duk jontrona gore, hi jano dekke honna piri ore de ai jontrona dege no acchi. Just ami onubhob guri. Te se dutango palade jene je gum jebar ye boide boide, hintu puri neje no paribe gum. Onyo jagat mane madi do gajo do abuji te no paribe. Aramdayok ekkan loi no paribe. Te se babotte gurine dhyan gore henele o, mane jo Buddho baji thakke nirban ja puribo, orot obo. Te sidikke monobol utsaho uddipona nini gotte gotte emon somoy bhat heye de sigun mane gas oyon. Mane ojom noi ni, bot hojom. Ui balle sikke hoda hoide ojirne udgar hoi. Ojom no one gas one, ene ene osukko bab one oi, adi jade jade phuk guri poccheyo, ene ene mocche. Buccho? Siyen jehetu akke mui da gotte gotte siyen ta obbesta porinoto oye. Te laj porjaye jokke sini moccheyo te abar debologot utponno oye. Te idu te songjoto achoron gotto, rini sado ijeb gurine, se sochorachor bhante unor rini sana dorade, sari ade odik rini sana ekkan Buddho mana hocche. Tobe se rini se paribe, gom bhabonalo, sot bhabonalo rini sele tui songsar hajar rini sana. Somossa nei, hintu harap monobhabboi tui mane rini no sana gom. Bujila? Te ekku judi te jehetu se babottire sole je se obbesar oi jeyegoi. Ekke sorgo sidu jene te sidu jene je te mone hocche de sidu ekke ei bhante obosta age. Ei mada niuri age. Ami pinno sorona gele mada niuri no toyo ni. Ma hono jiniba no bil bile yo do. Te ei sidik guri jere di ene ene niuri age oi. Te sidu sorgo sidu do sorgo mane suk. Kola kolahol, monorom nach gan sole, anondo phutti. Te tara se sobdo sunine te mone hocche de hiyongot icche bhante, na hiyongot icche dayok dayika icchon, hiyongot icchon. Siyen babine te ekka ikke guri age. Te siyen babine jeredi odora hodonne o. Jehetu sorgo debo opsora jara, debo opsora bolte debo mile, ami mile onore opsora hoi. Debo, ikko debo putro pisone, punyoban debo putro pisone hoto soto soto hajar hajar opsora no agon, sikke kahini no hone tumi. Te tara jehetu ete pene pe, tara malikkore pene pe, tara hub buji oyon. Te o tara hodonne ibe de egono se iyan mane hi hoide se alsi, gumo alsi homme ai. Se iyan no bange. Te se sochorachor gumottun dodana pore balukkun hiya mojora pore, sukkun puja pore nonei. Thik sidikke ta bappan ebo no bange mone gurinei hi hocchon? Dagodonne hoi sikkuri no de de, ede ede hodon. Te mane ede ede hodon. Dagodonne anondo phutti ba ai siyan. Te jeredi ote je olor guri age songjoto gurinei. Te judi ene bhante thakke songjoto guri suri. Te bor ekkan ana ani don. Ikke guri ta mujungot thudon. Saide ekku te bhante o nei ar. Debeda oi jiyegoi. Te jeredi o mui do jeredi debeda oi jiyong. Te ekku mono dukko, je uddecche probojja loyong siyen do no olo. Te jeredi hodat monot utte, o, mor punyo sukti age, mui Bhogoban Buddho jidu age, mui sidu jele jei parim. Te se sigunore hodai Buddho idu ji. Te Buddho idu jene je soyong, Buddho idu jene je ta dukko hoda hollo. Mui loyonge Probojja bhante idikke idikke no olo hor, idikke idikke oye. Te Buddho do hobor pai. Karon gyan prapto ona siyeni bekkani paromi ubor. Paromi purito ole te phollo jen hode pakki, pagi ejer, atte atte budu noromor. Oi pana sinire budu iri de para. Te ekka bujaran ekka jara gele puk pore. Thik sidik gurinei kormo, margo pholuno puripunno mane gyano, mane paromi purito ole gai gai je Bhogoban Buddho desona de boi debade gyan prapto oyon. Hudu bhabona gocchon tara. Hudu sokkun hadi de bhabona gocchon noi. Hudu hoide boide boide sunde sunde nonei. Paromi puron oye, ekka ekka bujer icche se, tar mane Buddho hodan hoi denar sathe sathe gyanani poror duri boreyon. Buji pacchon.